lalte pahni na thuma shwai lalte le khabu pakhatna Israel namni chanchin chuiba kha he le khabu a hian chui zomani lalte buhni na hi mun ni a chen theiani chen khatna Israel teram nia an in chen BC zariat somnga vela changa an nam ni chanchin Samaria khopuya chiat marlam nam Israel ho BC zasari somni pakhat an chiat len tak thule chen ni na Israel ho an chiat atanga Judai ram chanchin Babylon lal Nebuchadnezzar an Jerusalem alaka BC zanga somriat paruka ati chiat thlengin achui Judai ram chu Babylon lal thu hnuaya a omta a Babylon sarkar miruat Gedalia chuan a opa lal Jehoiakima an mana ata ngan chhuat hu po achuang tel nampum chiat na chan hi an lalte Israel le Judalalten an pathian an uire san wangani ti hi aziak tu thlir danani Israel lalte khan an mi te Jerusalem an kalfo lo nan pathian biak na tur hun an siam ve a chu mol chu aziak tu hian angai mo a Jeroboam mathil swalti ti a soinon fo chu ani Babylon lalin Jerusalem atichia a Judai ramamitam taksala an mana Babylon an shwai hi Israel ta chanchin na satakati dang lamtu ani lalte bunni na azol nei ro pui chanchin chuang chu Elisa chanchin ani lalte le khabu pani na bung khat na tin haba thi nuin Moab ho chu Israel te chunga an hela tin hazia chu Samari khuwa apin dan chung nong kokal tukvera atatha a in tinata ti chuan mi atira an hena kaltaula he kana hi ka thachuak le thengemo ekron kho pathian bal zebuba varon teu atia lima asela lalpa vantir kovin tis be mi Eliza hena thola Samari kholal mitirte lo beturin hankalla tinan hena Israel rama hian pathian aum tak lo wangin emni ekron kho pathian bal zebuba chu ron tura in kalni lalpan heti hian atiani khuma ikai kha ilo chukle tolowanga ithinge nge yang tin tiro atia tichuan Elisa chu akalta a tina mitirte chu anhena anlo leta ani chuan anhena engtizia nge in lo ki le mai atia tin anni chuan anhena mi pakhat min beturin alo kala kan hena kal taula rontir tu cheu lal hena chuan ki le taula anhena lalpan heti hianati Israel rama hian pathian awm tak lo wangin emni ekron kho pathian bal zebupa chu ron tura itirni chuti chuan khuma ikai kha ilo chukle to lowanga ithinge nge yang ti in tiro atiani antia tinani chuan an hena ron betur chuwa local chung thu ron hril tu cheu chu mieng ange ni atia tin anni chuan an changa samul puana in thuam mi ania akong savun kong khreni na hreng antia tinani chuan tis be mi Eliza ani chu atia ti chuan lal chuan sipai somnga ho tu a ho te somnga nen a hnena atirta a tin a hnena a han chowa tin ngai te ani chutlang chi pa hian alo thua tinani chuan nang pathian mi lalin lo chukro atie atia tin Eliza chuan achanga sipai somnga ho tu hena chuan pathian mi kani zet chuan vanata mei lo ta thla sela nangma le I ho te somnga kha ron kangral vek choro se atia ti chuan vanata mei alo tla a ama le a ho te somnga chu an kangral ta veka tin anena sipai somnga ho tu dang a ho te somnga nen atir le a ani chu a han chowa anena nang pathian mi lalin lo chuk thuai ro atie atia tin Eliza chuan changa an hnena pathian mi kani zet chuan vanata melo thla sela nangma le I ho te somnga kharon kangral vek choro se atia ti chuan pathian mei chu vanata alo tla a ama le ho te somnga chu an kangral ta veka
tin sipai som nga dang ho tu a ho te som nga ne na ti le peka tin chu mi sipai som nga dang ho tu chu han chowa Eliza ma chuan han thring thria anena o pathian mi kanun na le heng i chia hlo mi som nga te nun na hi imit muwa hian lo hlu te se ngai te vana ta mei alo tla a sipai som nga ho tu te pahni kha an ho te som nga nen khan an lo kang ral ta ke yanun nai ro hi chu imit muwa hian lo hlu te se tin han nge na ti chuan lalpa van tir ko chuan Eliza ne na arual hian chukro ama chu hlau su atia tin athova lal ne na an chuk dun ta a tinani chuan a ne na lalpan heti hian ti ekron kho pathian baal zebuba ron tura mi te itir ve hi Israel rama hian pathian ron tur anom tak lo wangim ni le chu wangin khuma ikai kha ilo chuk le to lowanga i thinge nge yang tin atia chuti chuan Elizan asoi lalpa thuang chuan a hazia chu athita a tin fapa anei lo awangin Zudalal Jehoshaphat fapa Jehorama kumni alal kum chuan Jehorama chu a ai oin alal tanta a ahazia thilti chanchin dang te chu Israel al te lalai thu ziak na buwa a chuang ni lom ni bung ni na tin lalpan Eliza chu wana thong leivira a ruai chho don vel chuan heti hiania Eliza chu Elisa nen Gilgal atangin an chuak ta a tin Elisa ne na hetai hian lom ro khai lalpan Bethel thenga kalturin mitirani atia tin Elisa chuan lalpanun na le inun na chalin ka soye ka om san top lawang che atia ti chuan Bethela an chuk dun ta tin Bethela om zol nei ho fa pa ti chu Elisa ne nan kala an he na voina hian lalpan ichunga ho tu hi alak bo sak don che ti i hriam antia tinani chuan o ka hriasin ngoi mai ro atia tin Eliza chuan an he na Elisa heta hian loam ro khai lalpan Jericho wakal turin mitirani atia tin ani chuan lalpa nun na le inun na chalin ka soye ka om san top lawang che atia ti chuan Jericho wa chuan an kal dun ta tin Jericho wa om zol ne ho fa pa ti chuan Elisa chu an va naya anena voina hian lalpan ichunga ho tu hi alak bo sak don che ti hriam antia tinani chuan a changa o ka hriasin ngoi mai ro atia tin Eliza chuan hena heta hian lom ro khai lalpan Jordana kal turin mitirani atia tinani chuan lalpanun na leinun na chalin ka soye ka om san top lawang che atia ti chuan an pani chuan an kal dun ta tin zol nei ho fa pa ti singa mi som nga chu an vakala an mani epin hlafe an vadinga tin an ni pani chu Jordan lui kama an loadinga tin Eliza chuan apuan chu ala a atum tela tui chu a hanwa lelam lelama aloin thenta ti chuan an pani chuan leichara an kal kai ta tin an kai hnu chuan heti hi ania Eliza chuan Elisa hena inena ta lak bova ka omma hian enge ka ti sakang che medil ro atia tin Elisa chuan I tharau chan ni changila atia tin ani chuan thilkhir tak idilani hi khirma sela inena ta lak bova ka omlai mi mu chuan I changanga mi mu lo ro chuan I chang lowang atia tin an kal dun zela an ti lai chuan heti hiania ngaite mei to lai lir le mei sakorte alo lang ta phuta an karat lain ain then tir ta tin Eliza chu thong lei viran wana chhota tin chu Elisa chu na muwa kapa Israel te to lai lir le sakor chung chuang mi te hen tu ti in awa tin Eliza chu a mutalova ti chuan ama puan chu achela munnia apot thera Eliza puan lo tla po chu akhaya alet le a Jordan lui kama chuan adinga tin Eliza puan lo tla chu ala tui chu hanwa
lalpa Eliza pathian chu khoya nge atia tin tuya han huak ve chuan le lam alo in then ta a Elisa chu akal kai ta a tin Jericho khua zol nei ho fa pa ama epa omten an han mu chuan Eliza tharau chu Elisa chunga afutange mai le antia ama beturin an vakala ama chuan leisi in chibayan buka tin an ni chuan an hena ngai te hei i chia lo te hian mingal chak tak som nga kanom puya ipu zong turin ti ro khai lalpa tharawin a hruai chhota anga khoilai tlanga emo khoilai ruama emo a thak tamai te hian ya nge antia tinani chuan kalti lowang atia tin atan za thla khopa an ngen nu chuan kaltir te cheu atita a chuti chuan mi somnga antira nithum anzonga nima sela an muzo talova tin Jericho khua a ala cham lai chuan anena an lokir le ani chuan an hena kalsu kati cheu ni lom ni atia tin chumi khua mi te chuan Elisa hena ente hei he khomun hi anuam hle maya kan pu poin I mu verenga nima sela tui hi a thalova aram po hinau chen ramani antia tin ani chuan tui thol thar mi han la gula chi han thun teu atia ti chuan anon lak saka tin tui khura avakala chu han the lu ta lalpan heti hian ti he tui hi kati tui to e tuna china chuan thina le nau chian na om to lowang tin atia chuti chuan Elisa suyangin tun thlengin tui chu atui ta a tin chu ta tang chuan bethela a han chowa tin chumi konga akal lai chuan khua ta mi panau pang ho an lo chuaka an ron nui zata anena nanglu kolpa han chhoto nanglu kolpa han chhoto antia tin han le hoya an mani chu han hmuwa lalpa mingin an chia alo ta a tin ram hnuai ta savom nu pani an lo chuaka an jing nau pang somli le pani an ron se ta a tin chu ta tang chuan Carmel tlanga akala chu ta tang chuan Samari khua a hole ta a bung thum na tin Judalal Jehoshaphat kum som le kum riet alal kumin ahaba fapa Jehoram chu Israel ho chunga Samari khua alal tana tin kum som le kum ni alala tin lalpa min hmuwa thil thalo tak ati thina amai ro chu anu le apa ang em zongin thil atilo ani zongin apa in ba ala lung alo phun kha apai ani nima sela Israel ho te thil ti sual tira ati nebata fapa Jeroboam sual na te chuan a bet tlata akal san le tolo Moablal mesa chu beram vul miania ani chuan Israel laka beram no nuai khat mul le beram panuai khat mul chia a choi thina amai ro chu a habathi nu chuan heti hiania Moablal chu Israel lal chunga a helta tin chu ti lai chuan lal Jehorama chu Samari khua ta a chuaka Israel ho zong chu a khom veka ti chuan a chuaka Judalal Jehoshaphat hena Moablal ka chunga a hela Moab ho mi han bei pui duang mo chu ti in mi atira tinani chuan han bei puye a kele nang kami te le imi te chu pum khat kan nia ka sakor te le sakor te chu pum khat an ni lom atia tinama vek chuan khoilam kong ange kan han kalang atia tinani chuan a changa Edom thaler lam kong ale atia chuti chuan Israel lal chu Judalal nen Edom lal nen an kalta nisari an kalkuala tin sipai ho tele an sarhuaite intur tui aom lova tin Israel lal chuan e khai o lalpan lalpathum te hi Moab ho kuta pek turin min hruai khom ani ngei mai le atia nima sela Jehoshaphat chuan heta hian lalpa min ron sak tur lalpa zol nei tu motal anom lom ni atia tin Israel lal chia lo pakhat chuan a changa Eliza kut tuya le thin tu Safata fapa
Elisa heta hian awma sin atia tin Jehoshaphat chuan an hena chuan lalpa thu a mai chu atia chuti chuan Israel lal le Jehoshaphat le Edom lal chu an hena an zukalta a tin Elisa chuan Israel lal hena chuan nang le kein in man na enge kan nei le ipa zol nei te hena le inu zol nei te hena kal dai to atia tin Israel lal chuan an hena kalve lal pathum te hi Moab ho ku ta pek turin lalpan min throi khomani hi atia tin Elisan abula ka om thin na sipai ho te lalpanu na chalin ka soye Judalal Jehoshaphat hi za lo ni la chuan ilampo ka hoidu in mu po ka mudu hlek lo tur che ania le engpo ni sela tingtang tum thiam mi han ko ta cheu atia tin tingtang tum thiamin a han tum chuan heti hiania lalpa kut chu chunga alo om ta tinani chuan lalpan heti hianati he miruam zong hi lai khuar thliaro tin lalpa vekin heti hianati ani thli reng in khelovanga ru reng po in muek lovang nima sela he miruam hi tuin akhat vekang ti chuan nang ni le in ran rual te le in sa te hian in tla nang tin chu lalpa ngai chuan thilte tam mai ania Moab ho hi in kuta ape bok don ani tin kulpui nei khua zong le khopui tha zong chu in ti chia anga thing tha zong chu in kitanga tui khur zong chu in no pinganga mun thalai zong chu lungin in vom chevekang atia tin zinga thilhan hun vel lai chuan heti hiania ngaite Edom ram lama tangin tui alo luang chiama aram chu tuin alo khatta a tin Moab ho zong chuan an ma ni bei turin lal ho an lo thok chhoti an lo hriat chuan ral kai chin zong anin ko khom chiama ram ria an lo tanga ti chuan zing taka an thowa ni in tui chu azuk chuna tin Moab ho chuan an zona tui chu thisenang mai sen kukin an han muwa thisenani so lal ho hi an ma ni len ma ni an indova an ma ni le an ma ni a in thatani ngei mai le ho Moab ho te u ralak sum iwa chuang u an tia tin Israel ho ri mun an wa thlen chuan Israel ho chu an tho phut maya Moab ho chu an beya ti chuan an ma an tlan chet ta chiama tin Moab ho that chung zelin an rama an luta tin khua te chu an ti chia an mun thalai zong chu mitinin an voma lungin akhat ta veka tin tui khur zong an no pinga thing tha zong an kita kir hareset khuami chau ani lung chu an khoilo ni chu po chu virvoma vommi in an huala an beya tin Moab lal chuan an in do chu cheldonin ain khetalova Edom lal nen thleng tura ton tlang tumin khandai kengmi zasari arhuai chuaga nima sela an thei talova ti chuan afa pa upaber a aya lalal tura chu kultlanga chuan halal thilhana amangta a tin Israel ho te chunga chuan an thin rim ta em maya an kir sana an ramlama an hole ta a bungli na zol nei te fapa ho nu pui te zinga meiche pakhat hian Elisa hena ichia hlo ka pasal chu lo thita a tin ichia hlo khan lalpa chu atri thin ti ihria a hei alei bat na chu ka fa te pani boy atana hruai turin alo kalani tin amang an thu asoya tin Elisa chuna hena enge ka ti sakang che mi hilte ina engei nei atia tinani chuan I boy nu hian sarhiak khat chau lo su ina eng ma ka nei lo atia ti chuan ani chuan vakal ta la I thenom te ho zong bel ruak wa ho khom to khai tlem te mai zong ho su tin lut la nang le I fa te nen kong in khar khumula chung bel zong a chuan thun langin akhat chu da rang zelang che atia
chu ti chuan a hne na ta chu akal ta ama le afapa te nen chuan kong anin khar khuma an ni chuan bel te chu an ron la ani chuan alo thun zela tin bel te chu akha hnu chuan heti hiania afapa hne na bel mi han lak le ro atia tin ani chuan hne na bel om to lo atia tin sarhiak chu akang ta ti chuan pathian mi chu awarhila tin ani chuan vakal la sarhiak chu vazuar ta la ilei ba chu varul langin abak chuan ifapa te nen vakhasata u atia tin ni khat chu elisa chu sunem khuwa avazina chuta chuan mei chenei nung taka oma ani chuan cho ei turin alo kailu ta chuti chuan akalapiang in chuta chuan cho ei turin na lu thrina tin ani chuan apasala nena ngai te hei hemi miron palfo thin tu hi pathian mi thiang limani ti ka hria e ho te in chhong te isiam sakang khai khum te dokan te thut pha te khon war da na te ida sakang ti chuan kan ne na alo kala piang hian alu thin non nia atia tin ni khat chu avakal lea chu mi in chhonga chuan avaluta amua tin na chia lo gehazia ne na he sunam nu hi han ko te atia tin avako hnu chuan amma alo dinga tin ani chuan hne na ngai te nangin hei theito pin min duata enge kanti sakveng che lalemo sipai ho tu emo biak sak che iduem ti in anhe na hian soite atia tin ani chuan changa mani chipui te jinga cheng kania lom atia tin ani chuan enge mochu kanti sakta kang atia tin gahazia chuan changa fapa chu anei hau lo mayale apasal la chu atar to sia atia tinani chuan vakote atia tin avako nu chuan kongka a alodinga tinani chuan tu nang hun alo thlen le tika chuan fapa ipom toang atia tinani chuan a kapu nang pathian mi i boy nu laka hian domata che atia tin mei chia chu araya elisan anhe na asoyang ngei khan chu mi hun alo thlen le chuan fapa hringta tin nau sen chu alo seliana nikhat chu apa hne na bula tu te hne na akal vea tin apa hne na chuan kalu atia tin ani chuan achia hlon hne na anu hne na pomto atia tin a hruaya anu hnen a thlen chuan amal chunga chhun lai thlengin a thua ti chuan a thita tin a chowa pathian mi khuma chuan a han muta kong a khar khuma a chuak ta tin a pasal chu a awa chia lo tu emole sabeng tung pakhate mo mi han ngai tua sakte pathian mi hne na kawatla nanga kalokir leange atia tinani chuan engatan nge voin khera hne na kalitum thathar po alani lova cholni po alani si lova atia tinani chuan arem mayang atia ti chuan sabeng tung athuama achia lo hne na tlanti lakal zel ro khai thu ka pek lo che chuan miti muang hausu atia chu ti chuan akalta pathian mi hne na chuan karmel tlang avakala tin pathian mi chuan lataka tanga alo mu chuan heti hiania achia lo ge hazia hne na ente sotaso sunem nu kha ani ama muak turin vatlan la anhe na idamem le i pasala damem nau pangkha damem lovati to khai atia tin ani chuan lo changa dame alo tia tin tlanga pathian mi hnen a han thlen chuan ake a han vuan tatlata tinama chu ron nam kian tumin ge hazia chuan avapana nima sala pathian mi chuan eng ma ti su aril ru amang angani hi lalpan kalaka ala thubria mila khil ri love atia ti chuan ani chuan kapu hi fapa ka dil chem kha miti der suang chekat tilom ni kha atia ti chuan ge hazia hena ipuan vengla katiang hi kengin vakal to khai tu po wa mula si bai buk suang che
tin tu po in chi bayan buk chi chuan buk ve kher suang che tin ka tiang hi naupang hmaya ngatang che atia tin naupang nu chuan lalpa nun na le inun na chalin ka soye ka thla don top lo che ni atia tin a thowa azuita a tin ge hazia chuan an ni chu alo makhala tiang chu naupang hmaya chuan a han ngata nima sela o ka le hriat theina reng anei lova chuti chuan a beturin akir le a naupang chu ameng hau lo mai ti na hila tin elisa chu ina avalu chuan ngai te naupang chu alo thito renga akhuma chuan an lo lamuta chuti chuan avalu ta an pani chuan kong akhar nana lalpa hne na tong traya tin a han lona naupang chu abo khuwa a mui le a mui a mit le a mit a kut le a kut a chuk tua tin a chunga chuan a kai ku na ti chuan naupang taksa chu alo lum te tiala chuti chuan a zuk chuk le a in chunga chuan a han veya tin a han lona a chunga chuan a han kai kun le a ti chuan naupang chu voice sari a han ha chiawa naupang chu lo meng ta a tin Gehazi a kova he sunem nu hi han kote atia chuti chuan ava kova tin hne na avalu chuan ifa pa hi pomro atia ti chuan avalu ta akebula abok khupa a hmai leisin chibaya buka tin afa pa chu apoma achuak ta a tin Elisa chu Gilgala akal lea chu mirama chuan tram atla a tin zol nei ho fa pa ti chu ama an thu khoma achia lo hne na belian takha chuang langin zol nei ho fa pa te hi thil chum koi chum sakro khai atia tin mi pakhat ramlama chome zong turin avakala ram hrui hi avamua chutami ram om pong chu apuan tlin to kinaron funa azai soma bela thil chum koya chuan athak ta a engti an re hau lo maya chuti chuan chumi te ho eyatan chuan an han suak chuaka tin thil chum koi chu an han ei chuan heti henia e khai pathian mi bel chunga hian thina omalom le an ti ta chul maya ti chuan an ei thei talova tin ani chuan changphut han la te u atia tin chu bela a han thlaka he mi te ya hian han suak te u atia ti chuan bela chuan hla om eng ma a om talova tin baal salisa atangin mi pakhat alo kala pathian mi chu bu thar massa bera siam bu sangar chang per som ni le bu thar vui a ipin aron ken saka ani chuan he mi te ho etan hian peta che atia tin a chia hlo chuan eng ani hei hi mi za zet ka hluyang mo atia ani ro chuan he mi te ho etan hian pero lalpan heti hian ati an eyanga an ei bang bokang ti in atia chuti chuan a han hluya an eya lalpa ti ang nge in an ei bang boka bunga na surya lal sipai ho tu na mana chu lalpan surya ho te chan him tu a man thina wangin apu ngaya ro puile mi zom tak ania ama chu mi chak huai sen ni boka phar ani po a surya ho te chu apol polin an rammua Israel ramatangin mei chenau pangte hi sala anron hona ani chuan namanu puirong abol thina tinani chuan pi hne na kapu hi samari khuwa zol nei ma vakal sela kafati emve o aphar hi aloti dam mai tura atia tin namana chu valuta Israel rama mei chenau pangte khan chu tiang khatiang chuan ti e ti in apu chu arhila tin suryalal chuan vakal takro khai Israel lal hne na lekha kathonange atia ti chuan chuak ta a tangkarua talen som le rangkachak tlang sangruk le silfen in thla na tur som akenga tin he lekha hi ilo muanga ngai te kapuipa namana hi aphar ilo ti dam saturin inena karon tirani e ti na lekha chu Israel lal avapea tin Israel alin chu lekha chu a han chiar chuan heti hiania apuana pothera mi te ti hlum thaya tinung le thei thin pathian em kania
hemi hian phar tidam tura kan hena aron tirngot mai hi le ngai to ula kachunga remchang azongani ti hrero khai atia tin pathian mi elisan Israel lalin apuana pot thler ti alo hriat chuan heti hiania engwangin ngei poni po thler kan hena alo kalang miang ti chuan Israel ramai hian zol neya omti a hremayang chu ti in lal hena mi atira chu ti chuan namana chu asakor tenen atolai lir tenen chuan avakala Elisa in kongkabula chuan avadinga tin Elisa chuan Jordan luya voisari vain bualla iti sangai ipule anga ilo thiang lim to ang ti in mi atira nima asela namana chu athin rim ta hle maya akal le ta ngai te u ama ngei chu kanena alo chuak anga alo dinga lalpa apathian ming chu ahan lamanga a phar lai chunga akut thenin phar hi han tidam done mokati sin le Damaska kholui abanate phar parte chu Israel ram luizong zong ai atha zog lovem ni chunga chuanin bualin kain ti thiang lim theilovem ni atia chuti chuan le hoya thin rim zitina kalta tin achi a hlo te chuan an vanaya an vabia kapa zolnei khan thilkhir khan tak ti tir don ta chisela iti mai don lom ni vain bualla vain ti thiang lim ro inena hanti kha ti zok om tak anilom ni le antia ti chuan azuk chuka pathian mi soyang chuan Jordan luya voisari azukin hima tin ati sa chu no sen ti sang mai alo ni le alo thiang lim ta tinama le a ho te zong nen chuan pathian mi om nalama an kir le ama an vadinga tinani chuan ngai te hei Israel rama ngot lo chuan leilung zong a hian pathian alo om lo veti ka heta chuti chuan ichia lo man hi late khai atia nima sela ani chuan abulaka om thin nalalpa nun na chalin ka soye eng ma hi kalalovang atia ti chuan laturin athem chiama nima sela adu lo tlata tin namana chuan ani lo le ichia lo hi sabeng tung pani phur leimilak ti ro khai tuna china zong ichia lo hian lalpa ne na ngot lo chuan halral thil han le in thoina reng hi pathian dang te ne na ka hlan don to hau lo wania he thila hian lalpan ichia lo hi ngai dam ro se kapu hi ka kudrin chana chi bai buk tura rimona ina alua rimona ina ka kun chuan rimona ina ka kun ve thua chuan lalpan ichia lo hi ngai dam ro se atia tinani chuan hne na thamuang taking kal ro atia chuti chuan anhe na ta chu achuak lea engemo chen akal mana nima sela pathian mi Elisa chielo gehazia chuan khoinge kapu hian surya mi naman hi athil ron kente lahlek lovina chuale tamaya lalpa nun na chalin ka soye kawa u manga engemotal kawalak sakte ang atia chuti chuan gehazia chuan namana chu ta tin namanan tuine mo aron ahan mu chuan lobiak tumin tolai lirata chu achuka thalam thualo mo atia tinani chuan thalam thu ni e kapuin ngaite hei Ephraim tlang ramatangin zol nei ho fapa te zinga tlangwal panin miron tlo ta thut maya anni chu tangkarua talen kharle silfen in thana tur pani pero khai ti in miron tirani ye atia tin namana chuan talen ni hilaro khai atia ti chuan laturin athlem chiama tin tangkarua talen ni chu silfen in thana tur pani nen chuan ipnia athuna achia hlote pani aphurtira ama chuan ankal puita tin tlang avathlem chuan alak saka in chunga ada tin chu mi te chu akaltira ankalta ani ro chu aluta apu ma chuan avadinga tin Elisa chuan hena khoy tingin nge ilokal le gehazi atia tinani chuan ichia lo hi khoya makakal love atia tinani chuan hena a betur chea atolai lirata khami lo chuklai khan karil ru hne na akal ve zel ni lom ni
tangka te sulfen te olive huan te grape huan te beram te sebong pa te boy pa le boy nu te hi la ka hunem ni chuti chuan namana phar khan amanang chia kum khua in I tha te po aman zelang atia ti chuan hne na ta chu vuranga var pharin akal chuak ta a